Bara, menyn, mêl. O, oh, be arall gwelwch? O, dere ymlaen, Cari, meddylia. Wi'n trio cofio rhywbeth, ond wi di anghofio. Chi'n neud na weithiau. Gwybod bod chi di anghofio rhywbeth, ond dim syniad beth yw e. Mae'n digwydd i fi drwy'r amser. Sgwn i? Ha! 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 Siwch! Oh, nage! Nid dwster o'n i moyn. Oh. Ah! Oh, mae popeth di mynd yn dywyll. Oh. Oh. Dyma hi, Blanced bicnic. Gwmws y peth ar gyfer picnic yn yr haul. Carne ceffyle! Mae hynny'n fy atgoffa i o stori am ferlen arbennig iawn o'r enw Gwenny. Hoffech chi ei chlywed? Wi'n caru adrodd stori. Roedd anifeiliaid fferm y Waun yn gyffro i gyd. Roedd hi'n ddiwrnod te parti'r llygod ac roedd pawb wedi cael gwahoddiad. Mae'r llygod wrth eu boddau'n trefnu te parti, unrhyw esgus i ddathlu. Pen-blwydd, diwrnod cynta'r ysgol, rhywun yn colli dant. A heddi, roedd y llygod am ddathlu ei bod hi'n ddiwrnod braf. Gwych, gwych! Parti Helo Heulwen am dri o'r gloch! Galwa'r llygod, gan redeg o gwmpas y buarth yn atgoffa'i ffrindiau. O, o na! Mae gwenynen ar y ffordd! O, gwylia Dwynwen! O na! O! Clwc, clwc, wnawn ni ddim anghofio! Clwciodd yr ieir, gan roi wyau ffres ar gyfer gwneud cacennau i'r llygod bach. Bŵ! Brefodd Martha'r fuwch, a dyma hufen i fynd gyda'r wyau. Zzz! A dyma fêl melys i wneud brechdanau! Suodd y gwenyn. Gwych! Meddai'r llygod yn gyffro i gyd. Yr unig beth sydd ei angen nawr yw bwrdd. Mae'n bwrdd ni'n rhy fach o lawer. Hmm, sut ddown ni o hyd i fwrdd ddigon mawr i bawb? Pendronodd y llygod. Nei! Gweryrodd Gwenni'r gaseg. Mae gen i'r union beth! Defnyddiwch fy mlanced goch fel blanced bicnic. Gwych! meddai'r llygod. Mae gan Gwenni'r ateb i bopeth. Aeth y llygod ati i baratoi'r bwyd. Ar ôl defnyddio'r wyau i wneud cacennau, roedd angen eu gorchuddio â hufen, a thaenu'r mêl ar y bara. Gwych! Gwichiodd y llygod bach a rhoi tusw o flodau lliwgar yng nghanol y cyfan. Am dri o'r gloch, dyma'r anifeiliaid yn dechrau cyrraedd. Yr ieir, Iola a Beti, Martha'r fuwch, Gwenni'r gaseg, a Dwynwen y gath a'i phawen boenus. O! Mae Gwenni'n un dda am helpu i ffrindiau. O, gwylia, Dwynwen! Ar ôl clamp o sioc fel 'na, roedd Gwenni a Dwynwen yn edrych ymlaen yn fawr at de parti Helo Heulwen. Roedden nhw wrth eu boddau'n treulio amser gyda'u ffrindiau. Edrychodd Gwenni o'i chwmpas. Roedd rhywun ar goll. Ydy Guto'r afar binc yn dod i'r parti? holodd. Gwych, gwych, wrth gwrs! meddai'r llygod. Mae pawb ar fferm y Waun wedi cael gwahoddiad. Hmm. Gwell cadw llygad arno fe. Fitith e bopeth, gan gynnwys y flanced bicnic os geiff e gyfle. Roedd y ffrindiau ar fin dechrau bwyta Pan glywon nhw rhywun yn brefu'n uchel, Me! Arhoswch i fi! Rhedodd Guto'r afar binc fel coblyn ar draws y buarth, yn syth am y blodau lliwgar, gan sathru'r cacennau hufen, y brechdanau mêl a phopeth arall dan drad. O, na! Mmm, blodau blasus! Guto! Gwichiodd y llygod. Be? Medde Guto, a'i geg yn llawn blode. Yna, sylwodd ar y llanast dan draed. O, diar, mae'n flin gen i. Roedd y llygod wedi siomi'n ofnadwy. Doedd dim posib cael te parti helo Heulwen pan oedd hi'n ta-ta ar yr holl fwyd roedden nhw wedi baratoi. Yn sydyn, galwodd Misus Jones y ffermwraig ar Gwenni. Gwenni? O, Gwenni! Wyt ti barod? Yn barod am beth? meddyliodd Gwenni. Ac yna cofiodd. Roedd hi'n ddydd Mercher. Oh, peidiwch â phoeni, ffrindiau. Fe gawn ni de parti wedi'r cwbl. Dydd Mercher yw'r diwrnod dwi a Misus Jones yn mynd i siopa i'r dre. Roedd y ffrindiau wrth eu bodde. Unwaith eto, roedd gan Gwenni'r ateb i bopeth. Ond beth wyt ti am i brynu? Holodd y llygod. Aha, mi fydd yn sypreis. Ond un peth dwi'n addo, medda Gwenni. Mi fydd yn fwy blasus na blanced bicnic. oh, wi'n caru stori dda. Beth ych chi'n meddwl prynodd Gwenni'r te parti? Be? Ww, ie? Na chi syniad da. Beth am wel os dyfalwch chi'n iawn? Mae'r ateb yn y gân. Ydach chi'n clywed y sŵn yna? Mae'n swnio fel carnau ceffyl. A dyma hi! Tybed i ble mae hi'n mynd? Mynd drot drot ar y gaseg wen, Mynd drot drot i'r dref. Mami'n dod nôl dros fryn a dôl, a rhywbeth neis neis i de. Teisen i Sil, banana i Bill, a thamaid i'r gath a'r ci. Afal mawr iach i ben y gwas bach, a rhywbeth neis neis i fi. O! Be am drio eto? Mynd drot drot ar y gaseg wen, mynd drot drot i'r dref. Mami'n dod nôl dros fryn a dôl, a rhywbeth neis neis i de. Teisen i Sil, banana i Bill, a thamaid i'r gath a'r ci. Afal mawr iach i ben y gwas bach, a rhywbeth neis neis i fi. Afal mawr iach i ben y gwas bach, a rhywbeth neis neis i fi. Roedd y cart yn syniad gwych, caseg fach! Mmm, o, wi eisiau bwyd nawr. Dwi'n caru canu a wi'n caru adrodd stori. Tan tro nesa, wela chi to.